Yang orang jadinya nggak, iya. Pernanjangan. Ya. Ayo. Tinggalin tuh. Hah? Oh. Lagi nanjangin. Assalamualaikum, ya. Lagi melu nanjangi nih sawah ya. Sawah Kaji Nanang, anaknya Haji Wasni sini ning Kediri, si Mumpang Sugi ya. Ya lagi istirahat ya, lagi ngopi istirahat. Oh, ngopi, nanjangi bubelokan dipit. Oh gampang mancingnya. Lamun wis kuli modal mancing. Lagi pada istirahat. Nah, mangan esuk. Lagi mangan esuk. Kebetulan gue ne wutuk. Wes ora usah isin-isin maning. Pangan pek-pekan, sing penting wareg. Kopi ana wes badoro doyan wis langsung diinum bae. Udut langsung doyan wis di udut bae. Nah, tetap sedep. Nih sawat sedep. Tas mangan, ngopi, ngudut. Wah, mantep. Sawe lega. Kita mbese paro kayaknya. Nah, pada liren. Ya, tembean gini kayaknya melu. Berhubung langkah pegawaian, ya wes apa bela. Yang penting oli duit. Nah, biasa bebelokan, biasa gila lagi bebelokan. Ning Desa Kediri, Kecamatan Binong, Kabupaten Subang. Sawannya lega banget. Ijo wis pada tandur. Wayang rambet. Jelat maning, dia lagi nanjangi, pada nanjangi. Soalnya namun ora ditanjangi, engkone akeh sing lowong. Ibarat untuk jadi ompong untune. Yang ditanjangi kan pepek maning untune, gembel. Soalnya akeh nang giong, separuhnya pada mati. Maning kayak arep molah maning ap menggawe maning kayak istirahat wis istirahat bae bukan tumbangi majikan soalnya wong anyar maklum. Ayo assalamualaikum. Ngopi terus. Ngopi, wis. Oke, karo bapak tarnya ge. Oke, langganane ning Kaji Wasni ge. Kene ibaratnya ke pawongan ge. Mawong. Soalnya dini cekelan sawah jare. Maro, jare wong kene arane memaro. Dan wis biasa nih kene kuli bakar yang mah anyaran. Anyar miluan. Anyar milu soalnya ado biasane yang orang jadinya nggak, iya. Pernanjangan. Ya. Ayo.
tinggalin tuh. Hah? Oh. Lagi nanjangin di sawahnya juragan Haji Nanang. Nggak Kediri, nunggu Hardi Kediri teh, anaknya Haji Wasmi. Mancingnya libur dulu, lagi nanjangin kuli. Berapa hari Pak udah? Oh ini baru sekarang ini, saya anyaran, saya ikut anyaran. Iya ikut, baru anyar. Anyar-anyaran. Woi peta, gaya tuh. Peta, kamera. Ini ngabisin ini. Kata orang kaler namanya bajang. Ini bajang. Soalnya belum waktunya kelar bedugan. Ini ansanya udah kelar. Jadi bajang. Bajang, siap. Udah kabar hari itu, Udah. Terima kasih udah nonton. Jangan lupa subscribe-nya ditunggu.